Annuntia me pervexes gloria meus. In omnibus populis mirabilia eius. Quoniam magnus Dominus et laudabilis nimis. Terribilis est super omnes deos. Tollite hostias et introite in atria eius. Adorate Dominum in aula sancta eius. Jesus, my Lord, my God, my all, how can I love thee as I ought? And how revere this wondrous gift, so far surpassing hope or thought? Sweet Sacrament, we thee adore, oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Had I but Mary's sinless heart, to love thee with, my dearest King, oh, with what bursts of fervent praise thy goodness, Jesus, would I sing. Sweet Sacrament, we thee adore, oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Oh, see upon the altar placed the victim of divinest love. Let all the earth below adore, and join the choirs of heaven above. Sweet Sacrament, we thee adore, oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Jesus, dear pastor of the flock, we crowd in love about thy feet. Our voices yearn to praise thee, Lord, and joyfully thy presence greet. Sweet Sacrament, we thee adore, oh, make us love thee more and more. Oh, make us love thee more and more. Tollite hostias et introite in atria eius, adorate Dominum in aula sancta eius. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Gratias tibi referimus, Domine, sacra munera digitati, tuam misericordiam deprecantes, ut dignos nos eius participatione perficias. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missa est. Deo gratias. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Principio erat Verbum, Verbum erat apud Deum, Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nullum quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium peteret lume, et omnes credunt per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lume. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei feri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate virili, sed ex Deo nati sunt. Verbum caro factum est, habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hanc lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Mask your prayers for a special intention. We've just started a traditional program for confirmation preparation using the Baltimore Catechism and following the outline basically of the Summa Theologiae of St. Thomas Aquinas. And if it works, we're going to go for about a year. The bishop has agreed to confirm the people who are prepared in this program according to the traditional rite. So we ask that you pray for this intention. Pray that the people involved, all of them, persevere. The year is a long time, and very few kids like the idea of coming on Friday evening for a lesson in religion. So pray that the whole thing works and that everyone perseveres. Recessional hymn is number 259 on page 248, number 259, verses 1 and 4. Ye watchers and ye holy ones, bright seraphs, cherubim, and thrones, praise the Lamb's train, Alleluia. angels, archangels, angel choirs. Alleluia, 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 alleluia. O friends, in gladness let us sing, all heaven's anthems echoing. Alleluia, alleluia. To God the Father, God the Son, and God the Spirit, three in one.